Omurembe chingaki echo nigo yokorie kero kyo seneta se county ya Kisii Omanga nerabaga koboria abamenyi be county ya Kisii kwene kyo omurembe chingaki chiga siasa chigenderete kubwata inse asabori boigo kubwatsiwa eriogo chiakora county ya Kisii. Asamarieta Dr. John Kennedy Omanga, Dr. Ken Omanga, nikuborinde kirogo kyo seneta ya Kisii County ase chama ya KANU. Inkinkobori kirogo eke ya seneta no oversight. Igekorigereria bitabu via governor. Naende seneta tabwene tikoberekwa ne governor ndeyansi. So when you see a governor ne senator bagotaramo yemineti bochibosio ebitabu bye governor bikorigereria boronge kuna bibwenerete. And nakekyo nkoborie ekerogo ekyo senator weka ne chama cha KANU tabwati governor kombereka. Kuzi tabwati governor obontaria. Igasiane igere independent of a governor. Tigankwanira amangana omurembe. Amangana eriberereria siasa. Amangana abantu gochegiwo bari babwate abafwasi bwabo. Onye tutaiti koigwa amangana omonto ndo koborie kerogo gete kabare kurwasale. Todo basa koiko na egenda otegerere amangana aso omonto iyo ayota ite kubwati. Let there be peace as a county yeito as a chikurechi. Ikiara tareine ya sasa wacha neike. Chikura nchiere tare 9. Tojiko bara chikura oranyorenga kwa bwire gose kwa bwiru inu akera nambia mono akera bantu mbia mono onye kwanyore kura gose kwanyora chionzi igogo sabanya sainga ngwachinyora naende tigatokore chikure chimore.